Spoken English practice. Sita ସୁନ୍ଦର ଭାବରେ ଗୀତ ଗାଏ। Sita sings beautifully. Sita sings beautifully. ସେ ଖୁବ୍ କ୍ଳାନ୍ତ ଅଟେ। He is very tired. He is very tired. ଏହା ଗୋଟିଏ ଓଜନିଆ ବାକ୍ସ। It is a heavy box. It is a heavy box. ମୋ ପାଇଁ ଅପେକ୍ଷା କର। Wait for me. Wait for me. ମୋତେ ଏକା ଛାଡ଼ିଦିଅ। Leave me alone. Leave me alone. ଏହା ତୁମ ଭୁଲ। It's your mistake. It's your mistake. ଚାଲ ଘରକୁ ଯିବା। Let's go home. Let's go home. ଚାଲ ଏକାଠି ଯିବା। Let's go together. Let's go together. ସେ ତୁମର ଭାଇ କି? Is he your brother? Is he your brother? ମୁଁ ଇଂରାଜୀ କହିବାକୁ ଚାହେଁ। I want to speak English. I want to speak English. ମୋତେ ଦରକାର ନାହିଁ। I don't need. I don't need. ତୁମେ କ'ଣ କରୁଛ? What are you doing? What are you doing? ମୁଁ ଭାତ ଖାଉଛି। I am eating rice. I am eating rice. ମୋତେ କୁହ। Tell me. Tell me.